Ног паддзахадон бюджетон организаци «Аланское лесничество», зӕгъгӕ, ӕмӕ паддзахадон архивы кусджытӕ ныр ӕртӕ мӕйы дӕргъы нӕ райстой куыстмызд. Ацы проблемон фарст баст у ног ивындзинӕдтимӕ, ома фӕткдаруатӕй сырӕзт паддзахадон организацитӕ, кӕцыйы нысан уыд кусджытӕн сӕ куыстмыздыл схӕцын. Фӕлӕ ацы хъуыддаг саразыны тыххӕй хъӕуы цалдӕр процедурӕ саразын. Уыдонимӕ иумӕ ма парламентаритӕ хъуамӕ паддзахадон бюджетмӕ бахӕссой ивындзинӕдтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, депутаттӕн сӕ иу хай сессимӕ кӕй нӕ цӕуы, уый тыххӕй ацы фарст баззад ӕнӕркастӕй. Централон архивы сӕргълӕууӕг Уалыты Валентина радзырдта, йӕ коллективы кӕй ис 38 адӕймаджы ӕмӕ июлы мӕйӕ фӕстӕмӕ мызд кӕй нӕ райстой, уый тыххӕй. Той причине, что депутаты, часть депутатов не выходит на сессию, вот в связи с этим мы задержка в заработной плате. Когда разрешится вопрос, мы, вот сотрудники требуют, и вчера мы ходили в парламент по данному вопросу. У нас стоит конкретный вопрос о выплате задолженности сотрудникам, но никто нам не может конкретный ответ дать. Ацы проблемӕйы тыххӕй кусджытӕ тыхсынц, сӕ бон нӕ фыццаг рады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ балхӕнын, хӕсӕй сӕ исынц дуканитӕй, исын кредиттӕ ӕмӕ уыдон дӕр сӕ бон бафидын нӕу. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй бахатыдысты депутаттӕм, цӕмӕй сын сӕ хъуыддаг аскъуыддзаг кӕной. Ӕртӕмӕй нӕ зарплатӕ нӕ райстам. Налогтӕ нын ис, рухс газ фидын хъӕуы, алкӕмӕн дӕр и кредиттӕ, российский банкты дӕр ма нӕхи банкты дӕр. Мӕ цӕнӕбон нӕу бафидын. Алы бон дӕр сын ерын процент, дневной процент начислят кӕнынц. Мӕнӕн уыдон вӕццӕгӕн нӕ мыздӕй фылдӕр слӕуджысты. Мӕнӕн баххуыс кӕнут. Обращаться кӕнӕм председатель правительствомӕ дӕр, Бекоевмӕ дӕр собращаться кодтам, парламентмӕ Таттаевмӕ дӕр обращаться кӕнӕм. Никакие меры не принимаются. Мӕ кӕдмӕ афтӕ хъуамӕ уӕм? Просто нын срок уӕддӕр зӕгъӕд. Срок дӕр нӕ журынч. Что сразу не знаю, кредита, мой одиночка, да. Маша ми сразу не знаю. Кредита что мне делать? И не только кредит, даже хӕжары сывӕллӕттӕн сын саразун хайдӕр нӕ зонын. Шамӕй сын сыболхӕну. При мына херен ӕргътӕм гӕсгӕ. Не знаю дальше. Хъӕды хӕдзарады фӕткдаруаты директор Чилӕхсаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ 42 адӕймаджы ӕртӕ мӕй дӕргъы мызд нӕ райстой. Уыдон сты паддзахадон бюджетон организаци «Аланский лесхоз-ы хъӕдгӕстӕ. Ацы фарсты фӕдыл бахатыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр инстанцитӕм. Соростон смета расходов. Мӕ ӕрвыстон Минфинмӕ, сӕмӕ махӕй сисуй. То есть махмӕ нӕ бадтыстуй сӕ мӕ удон удонмӕ цыдӕр. Фӕлӕ уый хъӕуы омӕ суд загъд кодтой сессия депутаттӕ. Нӕ нӕ фидар кодтой мӕсты, собросаться кодтам президенттӕ. Президиум уыди парламентмӕ бацыдыстӕм. Бацыдыстӕм, фӕлӕ кворум не ртымбыл. Бен адон политиктӕ не сты, адон сты сӕ куыст кӕнынч, эд кӕнынч мӕ Хъӕуы сӕ мӕ сӕ мызд бафидой мӕ. Ӕз курӕг дӕн мӕ депутаттӕм дӕр ӕмӕ бамбӕрзӕст сӕмӕй ӕртӕмбӕлой мӕ. Уый дӕр сӕ сӕ къухи. Мӕ рахӕссӕт мӕ, сфидар кӕнӕт. Къӕбулты Батрадз у организаци «Аланский лесхоз-ы директор. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусджытӕн сӕ фылдӕр цӕрынц ӕрмӕст мыздӕй ӕмӕ сты уӕззау уавӕры. Адон сты иуылдӕр хъӕдгӕстӕ, адон сты ирон адӕм. Мӕ политикӕ мӕ дорлӕн фӕлӕ сты избирательтӕ. Мӕ чидӕриддӕр парламенты дӕр мӕ исполнитель власти дӕр сты, адон тыххӕй кодтой хъӕлӕс. Мӕ курӕг сӕ дӕн, кӕд гӕнӕн ис, сӕхи хсӕн исты хуызон баныхас кӕнӕд, базурӕт мӕ мӕгуыр адӕм сӕ мызд райсой, хӕй курӕг сӕ стӕм ӕндӕр бынтондӕр ницы. Хӕзоры хъӕуы финанстӕ хорз кӕнын мӕ махӕн ӕхсонӕй. Юниверситеткомӕ райдыдтон, мадта нӕма нӕ райстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы адӕмы уавӕр бӕллиццаг нӕу, фӕлӕ нӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы проблемон фарст скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ хуымӕтӕг кусӕг адӕмӕн сӕ куыстмӕ сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уымӕй. Гобозтагондӕ Тъехты Джоны информацион рауагъд абон.